Biya gorónor fore onottún ocánti zahér gorá no foribó né? Añár bou hala, añár bouwor sok tera, añár bou áñçi no zane, añár bou mati no zane, añár bouwor dat cúndor nái, añár bouwor muk cúndor nái, añár bouwor áñça cúndor nái, añár bouwor lorasora cúndor nái. Foroborti yián obizuk gorá no fore fán. Córiyotor mosala onuzai nizor bibi zibá asé, íbare ek nozor saibólla buli óre córiyote ejazot raikké, alhamdulillah. Cúdu saibó de no, proyozone maiyafuare áñçai saibar ejazot foijjonto asé, foroborti morotfuaye honó aibor hotá zahér gorí no faribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, hadisor modde asé, تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu riwayat gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde onottún zodi gór ziyán asé yíanore zodi jonnotor ek tukura banaibólla mone hoór, jonnotor honó tukura bana no za, nomuna hísabe zodi cántir zaga zodi banaibólla sai de óile, ze femili zibon háçaito zaiyére sokor faní nakor cíyone sodor bodor no fán, e górot zaiyére e góror hotá e górot buza no fore fán, zamair hotá manúicore boyan gorá no fore fán, bibir hotá manúicore boyan gorá no fore fán. Ó fordanocin maa boináin ól, bou banaibár somot mazé sairgán jinis saiyóre bou banaiba. Hoán jinis ze? Sairgán jinis sai bou banaiba. Añára zará bou zuitto zai, iín kúb kiyal goríba. Cúdu ete lakkór lakkór durus kura háito zaile ham no óibo, yá hodún asé de durus kura no há bóle. Kiyá ehón eçé bibinno dawot to, dawotolla imam sáb huzur ól foijjonto feçor samra dhañr ói zargói. Mazi ól sóho imam sáb huzur ól háito mon no hoó de dawot ekkán dórer ekkán. Ehón bou saito zaite zar, notun uggúa hol bair goijjé bóle hoó de añára no háiyum né, eçé ziín hóros óibo iín ekká hísab gorí thiañ gín de félai loi zaibi. Baittat goré de manúic itarát hoctho no dór de. Keén cúndor dalali dekón né íba? Tóile cúdu háibar niyot goijjum de no, loibar niyot goijjum de no. Ekটু córiyotor usul kiyal rakíba. Hoán jinis saiyóre bou banaito hoiyé de? Ek nambor, تنكح المرأة لأربع: لمالها. Ze górorttún bou banaiba, ítar góror mazé cómpot keén asé saiba. Cómpot no tákile no aníba de en no, cómpot tákile aníba de en no. Ze futollá, ze bái futollá, ze báiyollá, ze fuallá bou zuitto zaiba, morotfuar boro góror cómpot, maiyafuar boro góror cómpot ekká mil asé né saiba. Kiyá? Bicí tuañgor maincór zerfua anilé, íba hoóibo de ki, aññí toré kini ainní de, hoor añáre indú de, en hoóibo. Aññí toré kini ainní de, thiañr fuska di kinní de, thiañ abar thiañ óile goi, ziínor thiañ óile goi, aññí toré thiañ di kinní de, en hoóibo. Bicí dhoóñr maincór zerfua anilé. Abar bicí gorib maincór zerfua anilé yó, ette hoóibo de, óur oríye, óur oríttún íbar lorasora bála no lagibó, záñçu diya betar lagibó. Gorib maincór zerfua ainné de, hándan sóço, boro hándanor góror mazé bou banaiyé de, ebbe fádda manúicor zerfua ítaré górot bou banaiyé de, íbar lorasora cúndor no lagibó, hotáye hotáye hoóibo de, giya hát fistan no dekós né ki endilla iín, en hoóibo, óri, hotá dhoóñr dhoóñr hoóibo. Óibo gorib maincór zerfua de, hotá ekká musuri musuri dhoóñr dhoóñr niya lagibó feçor bútottún. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, insán zatir zindigi zeno cúndor za bone, e cúndor za bonibolla mere muhtaram dustó buzurgó, 1500 bosór age óite loiyóre Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, age accíl kiyá gorí do? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 1500 bosór age óite loiyóre aññí edde onor gór cúndoijja tákibolla, jahannamor tukura no bonibolla, mere muhtaram dustó buzurgó. Ehón kissú kissú góror bútore golonor fore fore roidor gorom to asé de asé. Roidor gorom to asé de asé, nalar gondo to asé de asé, fuzzíaindor hoor sóorottún bac uçér de yián to asé de asé. Abar nizor bibir hotár harone, hoito hono góror zamair hotár harone, gór ziyán asé yían ek dóronor jahannamor tukura boni zagói, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor mon fresh tákibo, mon thánda tákibo, zodi onor bibi zodi nekkar boinno de óile, dindar porhezgar boinno de óile, abar onor sompot beggún tákileyó, onor bibittún zodi zala fura táke de óile, bibir hostor maddom diyóre onor dil ziyán asé yían sorboda ocántit tákibo. Onor dil ocánti táke de óile, onottún alem dekíleyó bála no lagibo, tobligi wala dekíleyó bála no lagibo. Ze hono haz bála hazor mazé onottún cámil óibolla mone no hoibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onor gór ziyán asé yíanore jannator ek tukura banaibolla zodi mone hoó de óile, 1500 bosór age óite loiyóre nobiye dahái diyé de torika onuzai, تنكح المرأة لأربع لمالها. Biya goraibar somot de, bou banaibar somot de, sairgán jinis saiyóre bou banaiba. Ere bútore ek nombor óilde sompot, itaró sompot, itaró sompot mil asé né saiba. Ebbe fuainna fuainna no óileyo, ektu 19-20 óileyo solibo. Abar en no ze, ebbe goribor maiyafua uggúa failam, nekkar dindar asé, gorib hoiyé de tolla, Allar nobir hádis onuzai sompot loi mil no hádde tolla bou no banailam, en noó. Iín ekkán mesal diyé de, zodi faredde óile bála, sompot duní górot zodi fuainna fuainna mil tákedde óile, tohón tará dunúzon ekzon arekzonore oñl dahái hotá hoibar suzuk no faibo, ekzon arekzonore hékarot goríbar suzuk no faibo, dunúzon fuainna fuainna zibon solaibo, alhamdulillah. Iín óile faille bála, no faille hono hono góror nekkar maiyafua ebbe gorib, endilla tuangor maincór bou banai de nái né? Tóile ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, goribor maiyafua zodi nekkar óileyo, porhezgar óileyo, foicá no tákileyo, sompot no tákileyo, hono hono somoi ek gorib maiyafuare bou bananor ejazot asé. Keén, keén? No buzí, hotá to céc no óiye aijjó. Hotá aijjó céc no óiye, hotá cúru na, hotá cúru. Na, íba ki fool naki manúic? Toi? Aijjó hotá céc no óiye, cúru. Hotá. Eçé maikor awaz de de, eçé wazor mazé mate de ejazot hone diye onore? Onor hát mazi na eçé? Ete honodin no de ekkán ham óiye aziya. Añí aijjó hotá céc no gorí hádis íba. Ekkán ekkán lain gorí gorí hoidde. Astagfirullah, la hawla wala quwwata illa billah. Háyatot no dekí endilla hásá aziya dekílam de añár protom zindigir mazé. La hawla wala quwwata illa billah. Astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah. Allah añára beggúnore buzíbar toufik nosib formok, amin hon. Allah añára beggúnore hedayot nosib gorok, amin hon. Astagfirullah. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Indi ki ar age endilla sole niki ze, waz fara óile endilla hoó niki ze? Cúdu aziya hoó de. Héd mazir, said mazir hañsé ekkán onuród tákibo, e zatiyo endilla aziya goijjé bála hotá, zeno kiyamot foijjonto endilla no goré fán. Kiyamot foijjonto no goré fán, ór hañsé onora dabi dawa rakíban. Yián kobira guná. Mahfilor modde endilla no buzíyore hotá céc goríbar age sual gorón, yián kobira guná. Kobira guná goróiya tákile to mahfilot ar ham no óibo de. Tóile ek nombor, kufu milaibo, kufu, kufu. Somfot, maiyafuar somfot, morotfuar somfot, duniyan mil asé né saibo. Iín ki foroz hísabe hoidde náki ete faille bála hoiye? Eçé hoór huzure buijjé. Huzure kintu añár hotár mazé hoiyal dil, añáttu monot asé. Dunú góror cómpot milai faredde óile, tóile fuainna fuainna asé né saibá, bou saitó zadde ítara. Aññí eéno hoói de fuainna fuainna no tákde óile, honó honó cómoi nekkar maiyafua ódde óile, gorib maincór maiyafua óileyo tuangor góror mazé bou bana za. Hádis íbar céce hotá yían asé. Hádis íbar céce hotá yían asé, yíanor mikká aññí zaidde aiyó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ek nombor, morotfuar cómpot, maiyafuar cómpot, dunúzonor cómpot mil asé né náki nái, yían saibá. Zodi morotfuar boro cómpot, maiyafuar boro cómpot ektu mil tákedde óile, endilla gorí biya gorai faredde óile, gór yíanor mazé cánti nazel óibo. Ho nombor giyé de yían? Bou banaibólla hoón jinis saité hoiyé? Ek nombor ki soón, cómpot, cómpot mil asé né náki nái, yían saibó. Dui nomboror mazé óilde, wali hasabiha, hasob nosob, bongcó bongcó mil asé né náki nái saibá. Honó honó cómoi zamair bongcó, alemor bongcó, maiyafuar bongcó, suror bongcó asé né náki nái? Maiyafuar bongcó, mufti sábor bongcó, morotfuar bongcó, dhahañthor bongcó asé né náki nái? Óibo nái? Erimma ói no táke honó honó cómoi? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, uttom foribaror manúicolla zodi uggúa ze hasob nosob thík nái, bongcó thík nái, ze góror bongcó óile maincé sép fela, endilla maiyafua zodi morotfualla bou banaiyé de óile, hotodin fore zodi honó harone zodi ekzone ekzone zodi kuittha kuçí diyé de óile, maiyafuare bongcór nam dóriyore ekkán nam muk hála de endilla hotá no hoibo né? Hotá buzá zaiyé né ze? Há. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dui nomboror modde óilde maiyafua edde morotfuar bongcó thík asé né saibá. E bongcó yó bála, e bongcó yó bála, endilla ódde óile bongcó saiyóre biya goráiba, bongcó mil asé né saibá. Erfore tin nombor, wali jamaliha. Maiyafuar cúndoijja keén asé saibá. Honó honó cómoi maiyafuar cúndoijja no saiyóre zodi mal doulotor ikká saiyóre bou banaiyé de óile, hotodin fore e bou íba bafor golar mazé bañdí der né náki no der? Hoóde íba tui ainnós de foicár lainot de. Aññí íba no aníbolla hoilam. Tui abar thiañ deikké duan, abar thiañ saiyóre ainnós de lo. Tor bou tui lo, futor bou lo. Bout fuainde bou félai giyé de asé. Ar cúdu bou félai noó, eén wakiya yó asé. Protom din neká donor fore, cóbe zafaf, ze protom rat bouwor fuáñre tákibolla, hotábattára hoibolla giyé de raitte zeéñtte moómor hoorgán tulí saiyé, ó mamma, añáre daháiye uggúa, diyé de uggúa. Aññí zeéñtte beraitó giyí, tohón daháiye de añáli sóço daháiye rañgawa, ehón diyé de mukór mazé zibáttu gula furaiyé, íba diyé de boi táikke. Éçe kiyór hotábattára sálamot de diyé né honó ba giyé de, kuntá 5-6 mac kuntá hoçé de. Ek kuzar mazé kiyó Malaysia giyé, kiyó Dubai giyé, kiyó Amerika giyé, éçe kiyó biya cádi goré kuntá. Ettór dúka zibonor mazé ar no hái, zibonor protom laif dúka. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, tin nomboror modde Allar nobi formar, wali jamaliha, maiyafuar cúndoijja keén asé yían saiyóre bou banaibá. Maiyafuar cúndoijja saiyóre bou banon yíano ekkán córiyotor bútoror hotá. Yían ekkán córiyotor bútoror hotá. Añárar madrasar uggúa mudaris raikkí goto cónibar óitole. Muftiyo, muhaddiso, tobligiyo, sairó mikká gun asé, alhamdulillah. Dhakattu foraleká goijjé. Íba aziya azinna górottu cúti di zaibolla, zon huzur górottu berai, eén goi cónibar aiccón. Huzure hoódde, "Huzur, añálla uggúa bou saiyó." Aññí to bou hondilla ówa foribó? Hoódde, "Huzur, nekkar, dindar, intu saibá de saibá, ekká cúndor na cúndor, yían ekká saitó hoiyó, zará bou saibó ítara." Huzure buzít faijjé de, Kuran hádis onuzai, bouwa cúndor on, yían ekkán córiyotor bútore manúicor tokazaye saá de ekkán amol yían. Bou cúndor on beggúne no sai añára. Keén hoó de? Bou cúndor on beggúne no sai. Fottíek zonor dilor mazé tamanna táke dé bouwa ki ók, cúndor ók, yián sa. Yián imani tokaza yó, ebong jismani tokaza yó, monor tokaza yó, bou cúndor ón sa. Keén hoó dada? Thík asé na? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, kéyal rakíba, zará bou saitó zo, e bou saitó zaibar somot sairgán jinis matát rakíba. Cúdu zaiyóre almari dibo né, falong dibo né, ki dibo, gari dibo né, hoto toóñca gorí ítarattu saman ekku zede bout, ítara zaibar somot hotá banai za. Tuñí ekkán hoiba, añí ekkán, beggín ezzone hoilé abar hoctó ói zaiboi. Ezzone sát fore fore ekkán, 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 ekkán tuli tuli hoiba. Hotá banai za, bou sai za de ítara. Ín nogorí, najaiz torika ín bad di, morottuare ki diba no diba, folanar mazé ín diye, cúnar butang diye, e diye, se diye, hotá ín no hoi. Tejjangi hotá ín bad di, ehón ekká córiyotor hududor bútore táki fuaindóre bou banaiyó. Gór cánti óibo, incáallah. 3 nombor mazé wali jamaliha, maiyafuar cúndoijja asé né saiyóre, cúndoijja saiyóre bou banaiba. Erfore 4 nombor mazé óilde wali diniha, maiyafuar bútore din asé né náki nái saiba. Maiyafua fazaile amal, maiyafua behesti zewar, behesti gohar, maiyafua muntahab hadis, fazaile sadakat, fazaile hoj fori fare né náki no fare? Kurane Kerimor telawot fori fare né? Hadisor kitab Riyazus Salihin fori fare né náki no fare? Yiáno ekká saiba. Maiyafuar bútore dindariyot hotottuku asé? Maiyafua nekkar né, dindar né, porhezgar né, yiáno ekká saiba. Hoón óiya? 1 nombor, don sompot mil asé né saiba. 2 nombor, hasob nosob bongco thík asé né saiba. 3 nombor, cúndoijja asé né saiba. 4 nombor, din asé né náki nái saiba. Hoón óiye? Sairgán. Azira loile azira dit faribá né, incáallah? Ekká murubbi ókkole kúb beci gorí kéyal gorón. Murubbi ókkole kéyal gorón, zará bou saitó zon ín goijjón, ínor bútore borkot asé, háir asé, cánti asé ér bútore. Mere muhtarom dustó buzurgó, erfore Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ó Abu Huraira, fazfar bizatid dini taribat yadaka. Bou saitó gilé, bou saitó gilé eçe sompot mil dehá no zar. Onor sualor juab aiyér, ekká kéyal gorí fúinnon, sual onor yiánor juab aiyér de. Allar nobi formadde sairwán boyan goronor fore, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sairwán boyan goronor fore, Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhure formadde, ó Abu Huraira, bou saitó zadde óile somfot thík nái, somfot elumelu, hoito ítarot gorib, hoito ítarot gorib, hoito ítarot tuáñgor, hoito ítarot tuáñgor. Somfotor obosta saito hoide yián honó mil nái. Hasob nosob saito hoi yián honó mil nái. Cúndoijjo saito hoi yiánot honó mil nái. 4 nombor ziyán asé, din zodi táke de óile, fazfar bizatid dini taribat yadak. Allar nobi formadde, ó Abu Huraira, tinnán zodi fa no zadde óile, cúdu din zodi fa zadde óile, e dindariyotor mikká saiyóre maiyafua íbare góror mazé bou banaiba. Onor sualor juab faiyón né? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, en no ze somfot mil táka foribo, hámaha mil táka foribo, hasob nosob bongco hámaha thík táka foribo, cúndoijja hámaha thík táka foribo, en no. E tinnánor bútore zodi ekkáno zodi no táke de óile, íbar bútore din táke de óile, e ekkán dine maiyafuar tin dhoilla jinis ofuron asé, dinore furon gorí dibo, alhamdulillah. Din táke de óile, zamair dilor mazé hámica kúci táibo náki no táibo? Zamai kintu bou cúndor óileyo kúci óito, somfot bicí óileyo zamai ki tákito? Ór górot honó obab nái, aññí beholot foillé ór górot hélo en hoilé théla gari di théli di foóñsai dibo ekebare. Tóile somfotor maiddome yó cánti hásil ónor torika asé. Hasob nosob thík tákile honó honó somoi zamai óile gorbo gorbo, aññí mufti sáb huzuror zamai, aññí muhaddes sáb huzuror zamai, aññí hédmazir zamai. Honó honó somoi zamai óile ór góror zodi hasob nosob ba bongco thík táke de óile, Hán bongcó, Miyazi bongcó, hé, endilla Forazi bongcó, ek ek bongcór fohór goríyoré, honó honó cómoi zamaiye ki goré? Fohór dahá, kúci dahá, ekthú bol dahá. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, somfot diyoré zendilla kúci hásil gorá za honó honó cómoi, cúndoijja diyoré zodi honó honó cómoi kúci hásil gorá za, abar honó honó cómoi bongcór maiddóm diyoré kúci hásil gorá za. E tiní kisimma kúci hásil gorónor torika nái, somfot thík nái, bongcó yó thík nái, cúndoijja yó thík nái. Din zodi thík táke dóre, Allah taala e dinor bútore tin kisimma cúndoijjare Allah zahér gorí dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ze Muslim Corifor hadisor modde formaye, "الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Allar nobi formaye, duniyar zedún somfot asé, somosto mata zun asé, somosto soru saman zun asé, iín beggúnor mazé sobsaite uttom óilde nekkar maiyafua, cúndor maiyafua no hoó, foicáola maiyafua no hoó, bongcóola maiyafua no hoó, bongcó thíkola maiyafua no hoó, ekmatro hoiyé de, zodi maiyafua zodi dindar nekkar óiye de óile, e maiyafua ibá pitibir somosto somfotottún aró sera somfot, alhamdulillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ó fordanocin maa bonain ól, onor góror mazé somfot no táke de óile nam muk hala no goijjó, cúndoijja no de óile nam muk hala no goijjó. Bohu góror maiyafua cúndor, kintu cúndoror bútore lok furaiya asé né náki nái? Honó honó góror maiyafua kúb cúndor, cúndor óile ki óibo? Zamai íbar hátor mazé mozlum, hóor hóri íbar hátor mazé bondi, hóor hórire zala zontrona goitté goitté, hóor fuañitte uçí ore hañde, hóri fuañitte uçí hañde. Ai Allah, futor bouye emon bábe zalar, ze zala mone hoó kiyamotor maçor dine one añáre no zalaiba. En hoi hoi, honó góror maiyafua cúndor óileyo, ór óri zer fuaindó, futor bouwóttun, cúndoijja bouwóttu hoctó far né náki no far? Kintu mere muhtarom dustó buzurgó, bou hala óileyo, kintu somfot sára óileyo, hásob bongcó sára óileyo, gorib maincór maiyafua óileyo, maiyafua hala óileyo, honó góror modde íba manikor dolattún aró bicí adoijja boner né náki no bone? Etolla somfotor honó etebar nái, ín milai faille bála. Ar cúndoijjar honó etebar nái, milai faille bála. Hásob nosob bongcór honó etebar nái, milai faille bála. Milai no faro de óile dindar nekkar ziyán asé, yíanor mikká saiyóre bou banaiba. Allah taala onor górore jonnotor ek tukura banai dibo, alhamdulillah. Tóile gór cánti, íbar somaz cánti, ofis adalot, íbar bebsa banijjo, bazar, dukan, íbar ofis, íbar iskul, íbar madrasa, beggún cánti zodi ki ódde óile ze, gór cánti ódde óile. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, kitab ola formar, aññí edde onor gór cánti óibolla hoekkán alamot asé, hoekkán forisoy asé. Ere bútore ekkán alamot, bou banaibar somot ze nekkar bou saiyóre bou banaito hoiye, sairgán jinisore samne rakíyore bou banaibolla cesta goitto hoiye. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, foila sátor amol óilde, e maiyafuar bútore nekkariyot asé né, dindariyot asé né, forhezgariyot asé né, ín saiyóre bou banaiba. Yían óilde bou banaibolla foila sátor mazé hók. Ek nombor hók adai goijjó, gór cánti óibolla. Dui nombor hók, mere muhtarom dustó buzurgó, ó fordanocin maa bonain ól, aññí edde onor góror mazé bou banonor fore, onor maiddóm diyóre zodi gór yíanore jonnotor ek tukura banaibolla saádde óile, cántir ek bagan banaibolla saádde óile, ó musolmanor morotfuain ól, dui nombor amol óilde, e maiyafuare zulum gorónottún hefazot tákiba. Ki tuaito mone hoilé, gór yían zodi fulor ek bagan banai rakíbolla mone hoódde óile, jonnotor ek tukura banai rakíbolla mone hoódde óile, aññí edde onottún dui nombor amol ki gorá foribó de? Bibire zulumottún ki gorá foribó? Hefazot forma foribó. Eén no óiye ze cúdu beçiyaindor hotá hoótte aibó, molla huzure morotfuaindor hotá no óibo, sóal ain lekkán goríba sai, uno beggún aibó, aste aste entezar gorón. Cómoi bicí lambái no fán, bicí baiththái no fán, onoráre añí buzái di zaiyum de, incáallah, buzái di. Saábana ekká homai de folo, maincóttu hoctó saiyó. E boi boi banaó na noóile. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor amol, e maiyafuare ze zulum gorá asé, zulumottún hefazot goríba. Ze zulum Allah taala fosóndo no goré, bála no bacé. Allah Kurane Kerimor modde zalem koum zodi táke de óile zalemore Allah taala hedayotottún mahrum rakíbo hoiyé, nauzubillah. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aijja añára ze bibir góror modde bibi hísabe mohór diyóre góror maze bou banai, hono hono cómoi eén eén ham ókkol bouwor duara gorái, ziyán bouwor uore zobor ói zagói, bouwor uore zulum ói zagói. Ó hoór horí fordanocin maa boináin ól, kéyal rakíba, onor bibir di, onor futor bouwor diyóre ze hammán one loibolla saiyó, iyór maze zodi onor maiyafua óito, e maiyafuar duara ettór ham iyán one honodin loitá né. Age to gesor sula no accíl, dargúa sira foittó. Dargúa diyóre bát salon rañdá foittó. Bou yó asé góror maze, zerfua yó asé, feçor zerfua. Hoór horí dargúa siribolla zerfuare no hoibó, bouwore hoibó. Óri, ete boói tái boói tái hábi né, gañçar duare ttu no neeli, bandar duar no dekí, olar duar no dekí, rumor bútore toré golai golai ar hodin hábaibo. Neeliyóre dargúa siri lo. Yián hoiyé de haré ze? Futor bouwore. Futor bouwor sámne hotá yián hoó, kintu nizor zerfuar bela hotá yiánottú dure táke. Mere muhtaram dustó buzurgó, hadisor modde asé, añí edde tukkun foijjonto kamel imandar, kamel mumin banda boni no faijjum, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Ek hadisor modde asé. Ar ek hadisor modde, تحب لأخيه ما تحب لنفسه. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor báiyolla ze ziníccán one muhábbotor nozorot saitó laiggó, yián age onor nofsor etebare one muhábbotor nozorot sónne saiba. Onor nizolla ze ziníccán bála buli mone goríba, ofor zonolla yó yiánore bála buli mone goríba. Nizor zerfua zodi góror maze táke de óile mere muhtaram dustó buzurgó, nizor zerfualla zodi yián one munasab buzón de óile, tohón onor futor bouwolla buli munasab buzi faribán. Onor zerfuar bela zodi kuru kuru de óile, bouwor bela kiyólla mokuru óibo? Nizor bela óile beggín kuru kuru, Azizul Kal Modini sábe hoó, nizor bela óile beggín kuru kuru, oinno kiyór bela óile mokuru. Nizor zerfuar etebare óile, ó ma, añár zerfua duk faibo, hoctó faibo, íba keén dargúa siribo? Dargúa siribo de, zibá goróni banai, íba dargúa siribo de. Eén hoiyóre bohú góror óur óri, zamai sóho mili nizor cúddor bibire hoctó der náki no der ze? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nizor futor bouwe sóijjo gorí no fare de, bordasto gorí no fare de, endilla hono zinísore sabai no diba, mere muhtaram dustó buzurgó. Age sinta goríba, e hammán to añí añár feçor zerfua diyóre gorai faittám, foror zerfua diyóre no gorai. Aijja añár zerfuar bela óilde óile kuru kuru, ofor zonor maiyafuare etebare mokuru banai felai, añár zerfuare etebare halal banai felai, haram banai felai, añár futor bouwore etebare halal banai felai. Añár zerfua gorí no faribo, óto bouwottu gora foribo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu ek dhoilla torika no, bohú dhoilla torika asé. Bouwore zulum gorónor bohú dhoilla torika asé. Hono hono góror maze zerfua asé, mattún rot asé, bol asé. Mattú zerfuain asé de, zerfuaindóttin aró rot asé, bol asé. Morotfuain zun asé, inottún rot asé, bol asé. Tarfore yó e diyorain ókkolor hór zun asín, futor bouwore dúibolla bóliyoré zur goré né náki nogoré? Bou gorér maiyafuain, honíkkare buzái nofarér, hoóiyo nofarér, nize nize fet bóriyóre hái feladde, Allar mikká mutuwajjo ói, ítarar góror hooror thalíba beggún futor bouwore dúwa der. De na náki no der ze? هذا ظلم من الظلمات. یہ ظلم کی قسموں میں سے ایک قسم ہے۔ Zalem ókkole ze zulum gore, zulumor kisim ókkolor bútore ettú ek kisim óilde futor bouwore sabai don. Futor bou hoor dúibolla aiccé de né? Futor bouwore ze barra zaito laiggó, hoor dúaito laiggó, íin to córiyotor nái de hoitó né? Córiyotor masala onuzai nizor bibire diyóre théngot dósibai din no fare. Nizor bibire di hoorot dúai din no fare. Nizor bibire diyóre sulat zal diya bai no fare. Nizor bibire diyóre kuróil matát loiyóre ki hoó de dargúa sirai no fare. Nizor bibire di diyoraindor hoor dúai din no fare. Ór óror hoorot dúai din no fare. Zamair hoor to durar hotá. Hoó de gorá ká? Ói goródde hodún harone. Hodún harone goródde. Maiyafuattú zodi biyaram óiye de óile, íbare sikissá gorónor daitto ki ór gorór náki bour gorór? Keén hoón? Eé? Ór gorór. Honodin no fúno? Maiyafuattú biyaram óiye de óile, maiyafuare bála goríyore ór foóñsai don. Cáririk biyaram, mansík biyaram. Córilor mazé biyaram óiye bóle dhaktori biyaram. Areggúa biyaram asé de, adob ahálakke biyaram, ahálak nosto biyaram. Iín banaibólla beggúnolla hoçé foóñsai dito hoiyé? Bour górot. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuaror edún zimma no tákonor foriyó, e maiyafua zibá asé íba, ór órir hoor duer, diyoraindor hoor duer, dhoore dúile dók, kúciye dúile dók, zalemi zulum goríyore dúa dile dók, ze honó torika loiyóre maiyafua íbar goróni bananor fán gorí, gorónor dhikka goríyore hás loito laiggó. Iín kiyólla gorédde hoóit faro né? Sular mazé zal diyóre bát bari dedde kiyólla hoóit faro né? Zamair nok haçi dedde kiyólla hoóit faro né? Zamai mosibotot foijjé de óile dhuáñrore rakíyore zamaire ador gorédde kiyólla hoóit faro né? Zamaittú matá gúradde óile zamaire matá sibi dedde kiyólla hoóit faro né? Zamai biyaram ódde óile zamaire zodi endilla ocántir hálotor mazé sikissá goríbolla hácfatalot loi zadde kiyólla hoóit faro né? Zamai zodi fesraf fehana zodi hoor suor gorédde óile bouwe dúi dedde kiyólla hoóit faro né? Maiyafuar kissú hók zamair uore wajib no ónor foriyó zamaiye adai gorédde etolla ehsánot tuuror uore maiyafuaye kissú hók maiyafuar uore wajib no óileyo zamair ehsánot tuuror uore hókin adai gore. Subhánallah. Maiyafuattún biyaram óile sikissá gorónor zimmadar córiyot onuzai maiyafuar maa baf. Ehón ki maiyafuar maa bafe gorér náki zamaiye gorér ze? Zamaiye gorér de no né? Beggún zamai no né? Zamair uore kintu wajib noó. Zamaiye ehsán gorí ki gorér de? Maiyafuare cófokotor nozore, muhábbotor nozore sai sikissá gorér, ocúd aní hábar, hé, bouwore hédmot gorér. Endilla bina wajibe, wajib no ónor foriyó zamaiye zendilla hédmot gorér, yíanor ehsánot tuuror uore bouwe zamair ki gorér de? Hédmot gorér de. Asóle honó wajib de gorér de noó. Hédmot cúdumattro dui dhoilla hédmot wajib de. Ho dhoilla hédmot? Ó bái, ho dhoilla hédmot? Dui dhoilla hédmot wajib bouwor uore. Ek dhoilla hédmot óilde zamair cáhida furon goríbolla zodi nizor zamaiye dhak dedde óile, tohón zamair monor acá fura goríbolla sára donnan bouwor uore foroz. Ho dhoilla giya? Ek dhoilla. Ar ek dhoilla óilde zamaiye muamalat muacarat thík tákibolla, córiyotor bútore táki zodi honó hókum dedde óile yían manonnan wajib. Ho dhoilla óiye? E dui dhoilla sára ar uin manonnan wajib noó. Íne te ehsánot tuuror uore gorédde, bát bari de goijjé na. Eén hoódde óile bouwor uore foroz óibo né honó? Hoó na bái, aññí buzáibolla saidde, buzíyon, bála gorí buijjón. Zamaiye hoódde tui bát ká bari no dos añár báiyoré? Eén hoiyóre zodi bát bari no do de yíanolla zodi sári félai de óile, íba zalem óibo náki alem óibo? Kiyá ki buzíyore zalem óibo eén hoiyón de onora? Yían bouwor uore ki no ói zaitolla? Hók no ói zaitolla, yían loiyóre yíanore icú banai talak de félai zaitolla zamai íba ki óibo? Zalem óibo. Hé, Morotfuar cahida furon no gorér, ze cahida furon goríbolla hók yían manonnán ki accíl maiyafuar uore? Wajib accíl, foroz accíl. Yían adai no gorédde óile yíanoré issú banai ki gorí faribá? Tui juda gorí faribá. Otóba córiyotor bútore táki maiyafuaré ki dito laiggó? Hókum dito laiggó. Yían no manedde óile yíanoré issú banai tui juda gorí faribá. Bad baki ziín sulat zalká théli no dos, hoorká fuan no dos, añár babaré ekká faní gani no dos, matár mazé ekká telká di no dos, ki hoó de hoorgínká dui no dos, añár mawa ocústo ekká saitó ká no dos, iínoré zodi issú banai zodi one talak don de óile, أنت ظالم كبير, one beci boro zalem. Kiyá iín wajib no, iín óilde ehsán. Ehsánottu ór ki gorédde, hédmot gorédde. Óre bouwe matár mazé tel dito zait faribó né? Keén hoón? Añár dada tará to dhor lager falla, uldha ói zaibo falla hoón. Zibon bór to bouwor ekká matár mazé tel diye aiccí, abar najayez hoódde óile bezailla no né? Óre, ór ito maiyafua. Maiyafuaré hédmot beggún gorít fare. Fesraf fehana óite loiyóre matá óite théng foijjonto beçiaindóre ki gorít fare? Hédmot gorít fare. Ar zodi ór ódde óile hédmot gorá zaibó, zodi ór zodi ekebare fóñta bura ói giyé dóri. Ebbe bura, maiyafua ne morotfua sinit no fare. Endilla zodi ki ói giyé dóile, ebbere zodi cáhawot sára ói giyé dóile, tohón jismani hédmot, zibáre córilor hédmot hoó, tohón ór hédmot íba gorá za. Taó abar bouwe, bouwottu kontólot rakí dana foribó. Ór ebbe bura ói giyé dóri, órottú kessú no tákileó bou to ehóno foijjonto juwan. Honó honó cómoi burá maincóre hédmot goitté zaiyó, bouwottu ki lagit fare? Bála lagit fare. Ke morotfuain to, morotfuaindóttu bout dhoilla jus ókkol nai córilor mazé, ek ek zaga hédmot goitté zai. Honó harone zodi bouwottu zodi ador muhábbot lagi giyé dóile sibi diyar mazé, tohón kintu mosala dhoóñr ói zaiboi. Etollá Allar waste córiyotor masala onuzai, ór zodi duniyait ziyata táke dóile, jismani hédmot, córilor hédmot ekebare no gorónnan, córilor hédmot ekebare no gorónnan beci behétor. Yíanor harone tui goittó sódde bálai, yíanor harone ekmatro tuáñr cámittú tui sára zibonolla háram boni zaiba. Hurmote musaherat buli hoó. Zibá azibonolla háram ói zagói de. Tin talak ói zargói de óile, tin talakká maiyafuaré abar zodi honó harone íba oinno mikká biya goijjé ói, talak zehétu de félaiye, íba areggúa ki goijjé goi? Biya goijjé goi. Biya goijjé báigga bála, íba zamai íba mori giyói. Otóba zamai íba ki de félaiye? Sári de félaiye. Zamai íba ki de félaiye? Sári de félaiye. Adob háraf. Otóba ehsánottu aññí toré sári didde óile tor zamai óile tui zungu gúm zagi faribi. Tottú fuain suain asé. En ten ehsán gorí zodi biya goijjé de íba sári de félaiye óile, tóile tuñí íballa abar ki goríbar cúzuk asé? Zibon salaibar cúzuk asé notun neká gorí. Kintu hurmote musaherat zibá asé, Allahu Akbar. Ór gaat bazi, óre gaa sibi dite zai gom laiggé. Órolle gaat mazé bazi tákite gom laiggé, tin sinjit boi zaite gom laiggé. Óre ador ador lage, zamaittún aró beci muhábbot lager. Jismani honó hédmot goitté zaiyóre, ezzonottú ezzonore fosóndo lagi, bála lager. Ér modde óile, e bibi íba, futor bou íba, fuallái, sára zibonollái háram ói zaiboi, nauzubillahi min zalik. Etállai, futor boure matár mazé tel diya diba né ze, aijja tóile. Ítake sábdan tákiyo, uñciyar tákiyo. Honó cómoi ór biyúc ói giyói, nalat fori giyói, hámaha ki diya zaibo? Tuli luwa zaibo. E tular mazé ezzonottú ezzonor foti honó muhábbot aitó no, eçé ki muhábbot? Duniyai dúli ói zargói de íbattú eçé. Nalar théng goli mosiyot ói giyói de, nalar théng báñgi giyói de eçé, biyúc ói fori giyói de óile eçé. Eçé ar cáhawotor nozor táibo né honó? Bouwottu órolla fet foribó, óro mone gorédde añár théng ekkán nalat foijjé de no, hoborot goille ibá laiggé añáttu. Etollá honó musibotot foijjé de óile, musibotottún uddár goríbolla bouwe ki gorí faribó? Hédmotolla zai faribó. Kintu cáririk, jismani hédmotor niyote Allar waste onor futor bou one háram no goijjó, onor futor bou to bou ekká matát tel dholi diyó na. Añáttu théng sissé edde, añár sissé edde ekká sibi do na. Tuáñrat bicí moza lage de. Idún futor bou ain failam. Uggúa endilla hédmotor mazé bála no dekílam. Ekmatro añár fua cóñço uwar bou, fua dhoóñr uwar bou, maijjá uwar bou, bicí gom lage de adob ahalak. Tin rastar mazé bou íba taarif gorédde uggúa tañcá hotá. Moloi sábe fúni hoódde, dada, iín kiyór taarif gorédde ká fúni sair. Bour futor bou sóñço uwar maijjá uwar dhoóñr uwar taarif gorédde. Toubatillah, astagfirullah. Bou hédmot gorí din eçé hoó niki? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Onor bibiye onor maa de babare hédmot goríbo de ehsánor turór uore wajib hísabe no, foroz hísabe no. Ze bibi onor hédmot gorér, sára zibon hédmot gorér de maiyafua, ekká gorí thorbetor óiye né náki no, hotát gorí talak diyóre bibir sokór faní felodde morotfuain ól. Kiyamotor kothin hácoror moidanor modde zodi Allah taala onottún fusár goré, ó morotfua, onor bibire talak mukottún bair goijjó de ki harone, yián ekká añáráre buzái do. Ó duniyar musolman ól, tohón zodi one hoó Allah, guccár sáte ki hoiyí náki no hoiyí ná kessú no zani. Bohú manúic ól mufti sábor hañsé zaiyóre hoó de, "Uzur, añár bibire talak di de, añí guccát táki, añí nicá há halotor mazé talak di, añí ki hoiyí no hoiyí ná kessú no zani." Ítare cíkai di dibo, tui zaiyóre hobi de uzurore, "Ín añí wallah billah kessú hoi no fari, uzur, ki hoiyí añí kessú hoi no fari. Añí nicá hát accílam. Añáttu guccá uiththé de, guccá íne agun zoillé, agun zoillé." Ítare cíkai di de zabi cór. Hoóde tui hobi de añáttun añí nicá háiyi, añáttu matá gúraiyé, añí kessú hoi no fari kiyá? Éilla hoilé córiyotot uggúa mosala asé de, guccát táke hoiyé, guccáye íbar matá ool mool ói giyói, nicár harone matá ool zul ói giyói. Tóile kessú no zane, tóile endilla talak diyé dile talak no foré, yián ítare cíkai diyé zone. Hoóde en hoiyé. Íte zai hoóde, "Uzur, añí wallah billah kessú hoi no fari." Imam sáb uzure hoóde, "Hoó diyós talak?" "Cúdu tinnúa diyé de uzur." Alar futalar, tui kessú hoi no faros buli tinnúa diyé de keéngorí zanos tui? Tui kessú hoi no faros de na, tor matá ool zul ói giyói. Nicá háiyore, mod háiyore, gaza háiyore, yaba háiyore, heroin háiyore, ki hoóde tor guccár harone tui ki hoiyós no hoiyós kessú no zanos, tor matá ool ói giyói hoóde na. Tui tinnúa diyé de keéngorí zanos? Tóile buzá zadde, tar hotá loi haz loi ki nái, mil nái. Íba talak ki giyói, fori giyói. Eçé ar guccár sáte hoiyé de hotá iánore ki gorá no zaibo? Etebar gorá no zaibo. Kintu ehón añára fotuwa loi aiccí de ustorattún, "Uzur, añí guccár sáte hoibálla kessú hoi no fari. Uzur, yá Allar waste mari de dostok diyóre, nisottú sain uggúa diyóre, dostok uggúa di fálana omuk madrasar mufti sáheb, íba guccár sáte diyé de tolla, uñc giyan no accíl de tolla, íbar ki no óiyo, talak sóhi no óiyo." أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mufti mani bortoman somoyor córiyotor dhaktar. Mufti mani bortoman somoyor córiyotor dhaktar. Añí eggúa folli dhaktaror hañsé gele, uggúa rastar mazé dhaktar boni giyé de, dhaktaror hañsé zodi zon de óile, onore zontor di sar né náki no sar? Hono hono dhaktar ókkole mattul raikké, añçó sase mattulor bari mare de, íbattú ki biyaram óiye, hono Japani biyaram óiye né sa de. Bout boro boro dhaktar ókkol Londonottú zará boiyóre hásel goijjé, fottek dhaktaror hañsé mattul táke. Ítara eto obiggo, mattulor bari añçóttun, théngottún mari fúañre fúañre buzít fare de íbattú ki biyaram óiye de yián. Tóile mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, duniyar dhaktore zodi uggúa rugi giyé de óile, íba ki farasitamol háile gom óibo, náki Flazilin háile gom óibo, náki Mitrol háile gom óibo, náki hono ocút, hon ocút dile manúic íbar biyaram gom óibo, ki biyaraimma jinis yián dhaktore sek gorí saá né náki no saá? Bor dhaktarhána zaile faille aró ebbere, ki hoó de, 500 házar tiya zetún hóros no goré, ítun saábat táke ebbere. Forikká torikká di 3-4 házar zetún hóros gorai no fare, ítukkún gúrat tákibo onore. Duniyar dhaktore zodi ki biyaram óiye de yián saibolla zodi dhaktoror mosola onuzai, dhaktoror torika onuzai, dhaktore zodi ki biyaram óiye de yián zodi barbar zodi sai fare de óile, ó bortoman zugor tobibul umma, ummotor dhaktor ól, muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, bortoman zomanar mufti mani, muhaddis mani, bortoman zugor manúic ólor ruhani córiyotor dhaktor. Duniyar dhaktore zodi gónda ke gónda, 40 minit, 30 minit foijjonto ki biyarame dóijje yián zodi sek gorí sai fare de óile, one córiyotor mufti onor fore, one íba guccár sáte talak diye hoiyé hoiyé dé, yián ekká emtehán gorí kiyólla one forikká gorí no sailá? Yián ki hók hotá, náki misá hotá, náki háñsa hotá? Yián one córiyotor usul onuzai sabdon dóile manúic íbattún hók hotá ziyán asé yián bair no óibo né? Ar na hoó, éte dostokot uggúa cíl uggúa lagai di, hoto talak no foré guccár sáte diyói. En hoói zodi one zibonnán zodi ebábe rakí don dóile, wallahi billah, kiyamotor maçor din Allah taala onoré zalem hísabe tiyag raikbó. Duizonor mazkáne zindigi gán de nazaiz torikar zindigi lagai diyó no one. Tahkik gorí no sai. Guccá yián hon dorozar guccá, ki harone guccá, ete lekí loi zagói niki? Dhaktoror hañsé zaiyóre añáttu en lager, en lager, en lager, en hoilé ocúd de niki? Bála dhaktor óiye dé óile íbare zontori lagai, íbar fecár mafi sa, rokto mafi sa, íbar dhaibetis mafi sa, hon point asé dé beggún mafi íbare hon ruge dóijje, hon ocúd dile bála óibo, ín sai bade ocúd de. Ar tuñí dhaktor ókkolor dhaktor, dhaktorttú foijjonto biyaram óile córiyotor masalalla tuáñr hañsé aforé. Tuñí eto boro dhaktor ónor fore, córiyote eto boro uggúa zontor onor hátor mazé donor fore, eto boro uggúa Kurane Kerim onor sinat, eto boro fotuwar kitab, hádisor kitab one foriyóre, ar zonor foraito laiggó, ar eilla uggúa ruki aiyé dé óile, íbare sikissá kibábe goribi, yíanor onor torika no táke dé óile, one mufti no óito. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ze maiyafua onor góror mazé somfotor binimoy goróni banaiyó dé no, somfotor binimoy zamailla hádiya banaiyó, zamair monor cáhida furon goríbolla, duizonor mazkáne ekkán córiyotor zindigi zahér óibolla, e duizonor mazkán diyóre nosol baribólla, Allar nobi zeno moidane hácoror modde gorbo gorit fare fán, ar añí nobir ummotor songga bicí de etolla, aziya añí gorbo goríyore hoit fari, subhanallah. تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze hándanor mazé fuzziyan bicí ó, endilla hándanottún saiyóre biya goríba. Ze hándanor mazé maiyafua morotfua bicí ó, ze hándanor mazé fuzziyan bicí ó, nosol bare, endilla hándanottún saiyóre biya goríba. Keno? Añí nobi zeno kiyamotor maçor din tuáñrar e songga ín loiyóre somosto nobi ólor samne añí fohór gorit fari fán. Añí nobir ummotor songga bicí dahá za, subhanallah. Tóile ín óilde biyar moksód. Biya gorón mani añár góror mazé hoddúa óibolla anní de noó, diyoror hédmot goríbolla anní de noó. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ze góror modde diyor asé, maiyafua morotfua noncoc asé, gór yíanor mazé honó maiyafua zibá bou banaiyó, e bouwor uore honó zulum sabai den né saiba. Moulovi sáb, aziya kúb ekkán dukkó gorí ekkán kahíni, góror kahíni buzár de. Añáttu de fetthú de. Dui bái, protom báiyolla bou ainné, boro báiyolla. Íba hédmot beggún goijjé. Ín beggúnore lalon falon goijjé, hábaiye, rañdí hábaiye, beggún hábaiye. Céce zaiyóre sóço báiyolla bou ainné íba moulovi sáb. Bou aní baade, íba zette notun notun biya gorí baade hamot zaite ekká deri ór. Amar hotá dhoóñr dhoóñr hoó cúru goijjé. Eçé ki hoó de, giya zindigi boijjé meheman aiccé de niki hoó de? Hone rañdí rañdí hába eçé golai dibo niki hoó de kamarar bútore? Noká neeler hoó de. Hotá dobor, zobordos, zobordos hotá hoór. Ebar morotfuaye, sóço báiye, górottún bair óiyore arekkán córiyot mutabek zibon haçai fare fán ekkán gór tuar. Bafo bólo naraz, báiyo naraz, beggún naraz. Kiyá? Hoó de górottún neeli zargói de óile, e górottún neeli zargói de óile, tohón eçé rañdíbolla bák boi dúa bákottún homi zargói, rañdá beggín añár matár uore uçíbo, etollá ocánti zahér gorí de, ferecani zahér gorí. Beggín ezzonottú rañdá foribó de etollá, bou uggúa zuda óiyore neeli zargói de, yíanolla guccá ói zargói de. Bortoman cómoi solodde obostár modde Allar waste bazi ól, onorar hañsé dorhásto, fuainzíaindóre zoto faron toto zuda gorí dibolla cesta goríban. Bortoman cómoi fuainzíaindóre hamaiye mikká sai no táki, Allah onoré zodi rot bol diyé de óile onoré one duk dán gorí one solit faron. Buijjá furi dunúzon honó boittá hosto boicco gorí soli faron endilla ódde óile, ebbá fuainzíain góror mazé bañdí no raikkó ar. Sóore boro górottu dur gorí dilo, fut, toré aññí guccár sáte bair gorí di no, ador muhábbotor sáte bair gorí di. Kiyá? Añár Allah bóliyoré tuáñra tinzon kuccálor dhíke zibon no haçaiyó, ocántir zibon no haçaiyó. Kiyá? Bortoman cómoi 100 percentor modde 95 percent maiyafuainde zamaire óur óurittún alada gorí loi, zamaire eddhíkka goríyoré zibon haçanor mazé bicí maiyafuain razi kúci. 95 percent maiyafuainde zehanor mazé táke, añár zamaiware keéngorí aññí maa bafottú alada gorí loiyóre aññí ke cúke cántite zibon haçait fari. Ar na hoó cúdu ocánti, cúdu ocánti, cúdu ocánti. Cúdu ocánti ek ek din ek ek mosola loi fúlati aibó. Etollá bazi ól zaráttun nizor hátor óte hamai goríbar, burá buri duní zone háibar cúzuk asé. Allar waste fuain biya gorái, hoddin fore hál obosta sairé, ó fut, guccá no, tuáñra ekká cúndor gorí zibon haçai faillé añára kúci, tuáñra ekká cúndor gorí duní zone alada gorí táikko. Eén hoiyóre zuda gorí zon bicí behétor. Ar na hoó, asmanottún ete borof foromon forede ekkán, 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 ekkán musibot. Keno yián, keno yián, keno yián, keno yián. Hoite hoite mere muhtaram dustó buzurgó, zobanottún emon boro boro cóbdo bair gorí fela, ze cóbdor harone one onor bibire muhurtor bútore talak de felaibo, nauzubillah. Endilla boro boro cóbdo bair gorí. Tor mar raindá háitam no, tor mar górot táitam no, tor bafor hotá fúni faitam no. Aziya dinor bútore zodi tui tor ma bafottú zuda ói no zos goi de óile, aññí tor bát no háiyum, en hoói, proyozone Malaysia zaiyum goi. Hoçé zaiyum? Malaysia zaiyum. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, maiyafua ibáre añára hoyek dáttun zulumor mazé sabai rakí. Dui nombor amol, górore jonnotor tukura banaibólla maiyafuare zulum gorónottún añára hefazot tákiyum. Iín óilde kiyór hotá hoóidde ziya? Górore jonnotor tukura banaibar amol. Ek nombor ki hoóidde ze? Hora ki hoó? Há? Bou banai biccót hoón jinis sai banaité hoiyé? Há. Ére tinnán jinis ebba no faileyó, dindariyot tákile, nekkariyot tákile, Kuran hádis fori zane dóile, ibá fáçaiyar zer foóliyo, goribor zer foóliyo, hala óiliyo, ibáre ki banaiba? Bou banaiba. Tóile gór cánti óibo, jonnotor tukura bonibo. Dui nomboror mazé boure ki no goijjó? Zulum, zulum, zulum. Zulum keén keén gorí goré de buzá aiccé to? Há? Etollá eén hoó no foro fana. Ó fut, ki bou banaili? Aññí ekkán gorí raite raibór dé háidde, añáttu théng ekkán sissiyar dé, añáre ekká théng ekkán sibi dibolla no aiyé diya. Fuaye mone goríbo dé, córiyot toriyot no sár fuaye. Fuaye hoó de, tui ettór ham keén goillí, añár baffuwa endilla biyaraimma théng ekkán sibi dito no zailí. Bou zodi onoré hoó, tuáñr baf na biyaraimma, aññí to araimma, théng sibi dito zailí zodi agagura át bazi zailé keén óibo? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, bouottún hóor hórir jismani hédmotottún basi tákiba. Ó zamai, Allaye onoré akol diyé, buddí diyé. E akol edde buddí onuzai onor bibire, onor ma babar hédmot goríbolla zobor no goríba, zulum no goríba. Bála, íba zodi córiyotor bútore táki hédmot gorí fare dóile yián íballa najator usila bonibo de. Íbar ma bafor bodola ma baf no ne. Kintu ma bafor bodola ma baf mani, ma bafolla ze hókum, hár etebare hono e ór órile hókum no. Ma bafolla ze hókum, hár halotor mazé córiyotor etebare ór órile kintu e hókum no. Masala becóm asé. Etolla fordanocin ma boináin ól, ó duniyar musolmanor morotfuain ól, zará góror mazé bou banaiyó, bouwore zulum no goríba. Hédmotor etebare saf no diba. Ehsanottú ór hédmot goille bála, noóile íbar kual íba façibo. Hono hono cómoi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárar amma jan ókkolore Allar nobi torhari kúri diyé de endilla itihas asé, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, Allar nobi prai cómoi nizor bibi aindore, amma jan hozorot ókkolore Allar nobi help goitto, musaada goitto, modot goitto. Ruthi banaite hoctó ór niki? Allar nobi hono hono cómoi ruthi banai dito, subhanallah. Zuitta dito, hána zuitta dito, torhari zuitta dito. Nizor bibire hédmot goron, nizor bibire musaada goron, nizor bibire modot goron, yián ekkán córiyotor usulor bútore, córiyotor baire noó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, goto haliyar góthona añí onorar samne boyan gorí de ki hoit faro na, tohón añáttun buzonot aiccé. Asole hono hono somoi nizor bibiré hédmot goronor zorurot asé. Añárar góror modde fotuinnar ma osustó lage de, neçattún uçíbolla mone no hoór. Añár loi hotá hoór, beggún thík thák asé, córil beta lage de, hoctó lage de, gúmottún uçíbolla mone no hoór. Muhammod cúço baiccá fehána gorónor fore fehánattún gondó aiyér. Añí nak sibi dóriyoré hoóidde, engorí fehánattú zodi gondó aiyér de óile añí íbaré fun duwai din no faijjóm, faní hóros gorai no faijjóm, fehána iín añí félai din no faijjóm. Tohón bibi awaz diyeré hoódde, "Ó cámi, añára eddin no bosóttiya ek gondó iín fúi fúiyoré keéngorí fehána iín añára góror baire leftinor mazé keéngorí félai diyó? Aijja eddin na baiccáwar fehána gín félaibólla zeéñtte hókum gorá giyé, mocuwara diya giyé. Aijja ekdinor fehána gín dur goitté onottún endilla hoctó lager, añára bosór ke bosór keéngorí oré fehána félaiyó?" Mere muhtaram dustó buzurgó, e awaz yián fúnor fore añí monore mone hoóidde, "Ó mon, Allar nobi to sáhabaye keram ókkolor amolor mikká sai, Allar nobi ki ki amol cikká diyé?" Allar nobi hono hono somoi nizor bibiyain ammazan hozorot ókkolore emon musaada goijjé, emon modot goijjé. Ammazan hozorot ókkolore torharir somoi torhari gorí diyé, sulat zalor somoi zal théli diyé, hono hono somoi hámira makíbolla, fiça banaibólla hámira toiyar gorí diyé, hono hono somoi e athá edde ruthi iínoré gorom gorí diyé. Subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zehánor mazé yián aníyoré añí nakor mazé hát diyoré fehána gín félai diyoré tohón monore mone buz di faillám. Asole hono hono somoi añáttu zendilla ocánti lager, añár bibittún endilla ocánti lagit fare. Añáttu zendilla aram lager, añár bibittún aramiyotor hálot tákit fare. Añí zodi bibiré sabai no diyoré, maze maze zodi nizor istiri, nizor bibire zodi ekটু modot gorí de óile, hoito Allar nobir sunnotor amol goijjí de yiánor usilai Allah taala añáre yó nobir fuare hácor gorit fare. Subhanallah. Fottí ekkán amol Allar nobir sáte mil háibo, etollá nobir fuare hácor goribo en hono noó. Allah hoito onor hono ekkán amolor mikká tagai, Allah onore muhabbotor nozor sai nobi ólor fuare hácor gorit fare. Subhanallah. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor, onor górot zodi onor cánti tuwon de óile, onor bibire hár kisimma zulumottú ki gorá foribó ze? Hefazot formaibo. Huzur, iye bibi óile fak baijjar góror mazé, hé, aró hoban hohon óibo, duiyan óiye, beggún beçiyaindor fokkó zadde, no, uciyar, kiyal raikkón, incállah. Incállah, beggún aibo. Tóile dui nomboror mazé nizor bibire zulum no gorón, ottacár no gorón, diyorandor etebare, noncocalor etebare, ma baf hór hórir etebare. Proyozone one manúc diyoré hór duwaiban, proyozone one micínot diyoré hór istiri goraiban, hór istiri gora de, hór dhola de, duwainnar dháli zaiyóre hór dhola baiban, tarfore onor bibire naguwari no deháiban, hoctó no diban. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, tin nombor, onor gór zodi onottún cántir gór banaibólla mone hoódde óile, onor gór onottún jonnotor ek tukura banaibólla mone hoódde óile, mere muhtaram morotfuain dustó buzurgó ól, tin nombor amol ki hoit faro né? Allah taala onore foroz goijjé de amol ín ekka thík moto adai goriba. Allar foroz zodi one adai gorón de óile, Allaye onor forozor usilai Allaye onor górwalire cánti nazil gorí dibo, alhamdulillah. Iya one nomaz no foriba, ete fit barai fori táiba, cóitan intu uggúa aibo, intu uggúa aibo, duizonor mazkáne hoziyai dibo, foóñitta no uçíle mottor, córiyotor mosala onuzai hoto no uçíle fanir sitká maitté hoiyé, ete fanir sitká bou zette hádis íba fúniyóre, zamaire zette fanir sitká maijjé, e duror mazé ziyán asé, yían loi dóurai loi giyé. Maiyafuaye fanir sitká maijjé, córiyotor behuda ham goijjé né hono? Hádisor modde asé, nomaz foitto bou no uçódde óile otóba zamai no uçódde óile, zibá uiththó, íbaye zamaire ki goríba? Bou fanir sitká diba, bouwore fanir sitká diba. E fanir sitká diyóre ki ói zaibo? Uçí zaibo onke. Ehón bou hádis íba fúni, hotá ín fúni, Fanír sikká mari diyé de, fanír sikká diya mazé ekká bicí diyé giyé, bicí giyé de óde eriya. Uçíyore eçe andás andás marar cúru goijjé, eçe ki ar longi hoçé giyé, baloc hoçé giyé, bisána hoçé giyé, dere der. Kiyá? E cóitane sairó háttú aiyóre ekkán córiyotor bútore táki bou haz goijjé, kintu yíanoré córiyotor behuda banai, zamaire ek kuñta maramari dóra dóri loi giyé. Tóile amol nan aiccé de ki harone? Zamaiye córiyotor foraez, foros amol ki no goré de tolla? Adai no goré. Foros amol adai goillé, Allaye zedún jinis onoré foros goijjé, e foros amol zodi one adai gorón de óile, Allaye foros amolor usílai Allaye onor góror mazé cánti nazil goríbo, alhamdulillah. Foros amolor usílai Allaye ki cánti nazil goríbo? Góror mazé cánti nazil. Allaye Kurane Kerimor modde formar, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nomaz ziyán asé yíanor usílai, nomazor borkote Allah taala onor somosto oclil hazottún, nafaki hazottún, munkarat hazottún, fahishat hazottún, háraf hazottún onor górore onor cánti nazil goríbo. Allah taala háraf hazottún, munkarat hazottún onore hefazot formaibo. Nomaz foittá aijja eto boro háraf haz yían onor duara sáder no óito. Nomaz zodi thík moto adai goittá, eto boro háraf haz yíanottú Allah taala onore basai rakíto. Tóile eto boro musibot tán góror mazé aiccé, jahannamor tukura boni giyé de kiyór harone ze? Hon to, Allar ki adai no goré de? Foros adai no goré. Hon óiya? Ek nombor, bou banaibár somot córiyote saiyóre bou banaitó hoiyé, torika íba loi bou banon. Ki óibolla? Gór ki óibolla? Cántir gór óibolla. Dui nombor, dui nombor ki ze? Há? Ó sorai fela de. Cántir gór banaibólla, bouwore zulumottú hefazot rakón, nirjaton no gorón, zulum no gorón. Íba onor góror meheman, íba onor góror goróni no. Tin nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, zamai zibá asé, íba zodi foraez zodi adai goré de óile, foros amol zodi adai goré de óile, Allah pak Robbul Alamin e foros ebadot adai goronor usílai gór yíanor mazé cánti nazil goríbo, alhamdulillah. Arekkán amol asé, mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, honó góror mazé bou bananor fore gór yíanore zodi cántir gór banaibólla soón de óile, ó zamai, dui dhoilla zikir asé, e dui dhoilla zikirottún onor muk yíanore honódin háli no rakíba. Zikir ho dhoilla? Zikre lesani, zikre kolbi. Otóba zikre lesani dui prokar. Zikre lesani, mukor zikir dui dhoilla. Uggwá asé de la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ibá foillé foro, Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim, Subhanallahi walhamdulillah, wa la ilaha illallahu, wallahu akbar. Zedún asan asan zikir asé, ek nombor zikir ibá goron. Dui nombor zikir óilde Kurane Kerim telawot goron. Dui nombor zikir ki de? Kurane Kerim telawot goron. Mere muhtaram dustó buzurgó, zamai zodi e dui dhoilla zikir dara zodi zobanore zodi háli no raké de óile, e dui dhoilla zikir zodi zamair bútore hámaká táke de óile, Allah taala gór yíanore ekkán jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Yara Kuran Kerimoró telawot nai, ar honó zikiró mukót nai. Duan besé dibe sárakkún duanot asé, ebbar Subhanallah no forer, otoco ebbar Subhanallah foille Allaye 49 kuthi neki manúic íbar amolnamot lekí dibo, alhamdulillah. Cúdu tai no, ekbar Subhanallah forer de óile Allaye bóle manúic íballá jonnotor bútore uggwá kézur gas toiyar gorí dibo, alhamdulillah. Bohú fozilot asé, Uhudor faáñr ccé boro boro sóabor tal lekíbo Allah taala íbar amolnamot. Ekbar Subhanallah no fori de, duanot boi táki, bazarot boi táki. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onor górore zodi one cántir gór banaibólla soón de óile, cántir están banaibólla soón de óile, sair nombor amol, aññí edde onor gór ziyán asé, yíanore zikir dara bórfur gora foribó. E zikir hoito zobani, hoito kolbor bútore mone mone zikir goriba, hoito zoban diyóre dhoilla zikir goriba, onottú aiyé de zikir goriba, otoba Kurane Kerimor telawot goriba. E zikir zodi gór yíanor bútore táke de óile, Allah taala e ze maiyafuare góror mazé bou banaiye, gór yíanore ekkán cántir tukura banai dibo, alhamdulillah. 5 nombor, 5 nombor hoi, erfore morotfuaindór ikká de. 5 nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma bonain ól, ze góror modde 1 nombor amol fa giyé, 2 nombor amol fa giyé, 3 nombor amol fa giyé, 4 nombor amol fa giyé, 5 nomboror mazé zodi bou háraf óileyo, ocánti dahá zaileyo, morotfuaye zodi sobor goronor madda zurai faijjé de óile, Allah taala gór yíanore cántir gór banai dibo, alhamdulillah. Hono hono somoi bou to bou, ibá to insan, ibá uggwá maiyafua, ibá hono jinnat no, feresta no. Ibáttu hono hono somoi zobanottún, mukottún doro doro hotá bair óit fare. Mukottún, zobanottún beakoli hotá bair óit fare. Ibáttun honodin endilla mukottún belahis hotá bair óit fare. Hoito coriyot birodi ói giyói, hoito coriyotor mukhalofot ói giyói, hoito onor mar gaore foijje, babar gaore foijje, bái boinaindor gaore foijje, onor gaore foijje. Endilla bela zorurot hono zodi betailla hotá bair ói de óile, ó cami, one ekká sobor goriba. E soboror usila loi Allah taala onor gór ziyán asé yíanore jonnotir tukura banai dibo, alhamdulillah. E fañssán amol zodi morotfuar fokkottún zodi fa za de óile, Allah taala gór yíanore jonnotor ek tukura banai dibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Abar maiyafuattú zodi ór gór yíanore, zamair gór yíanore zodi cántir gór banaibolla mone hoó de óile, 1 nombor amol, ó maiyafua, onor cami zodi dui dhoilla zodi hókum diye de óile, ek dhoilla hókum, e hókumor nam óilde, zamair zodi caririk zodi hono zodi tokaza táke de óile, jismani hono tokaza táke de óile, tokaza yían fura goríbolla zodi onore hókum diye de óile, onore dawot diye de óile, ó maiyafua, 1 nombor one dawot yían kobul goijjó de óile, Allah taala onor gór yíanore cántir gór banai dibo, alhamdulillah. Hadisor modde asé, emon naforman maiyafuain asé, zamaiye dhakonor foreyó zamair tifti mithaibolla, zamair monor háhis fura goríbolla ze maiyafua zamair hotar baire, zamair bisanar maze no aiyé, zamair bisanattún dure táikke, sara rait bór zodi táikke de óileyo, e raitor bútore zodi maiyafua ibá mara za de óile, maiyafua ibá ek kisim jahannomi maiyafua ibá mara zaibo, nauzubillah. Ibálla zetukkún zamair hotá, zamair order onuzai, zamair cahida mithaibolla zetukkún sára no de, Allar nobi formar, etukkún foijjonto ferestaye e maiyafua ibáre lanot bazat tákibo, nauzubillah. Ohór ohór asé góror maze eilla maiyafuain. Uggwá asé de, kissúkkun ki hoó de, kusakusi don, kuththakuri don. Ibár maze ek kisimma moza asé. Ek din zagara, ek din piyar. Ek din hoziya dile arek din bálobacá, muhábbot. Ín tará tará asé bútore bútore. Ekká gorí guccá óiye, arbar hotún fore muhábbot, íba óilde muhábbotor guccá. Ar uggwá asé de ducmoni guccá, ducmoni guccá. Zamai ól, ó maiyafuain ól, monot rakíba sára zibonor lá ekkán hotá. Sára zibonor lá monot rakíba. Zamaiye zedún hotá loiyóre tuáñrare guccá, more foijjonto, ín beggúnore edde háttú dile, ekkán jinícore zodi edde háttú dedde óile yíanor falla bári óibo, yían óilde zamaittún onor takaza óde, onor muhábbot lage de, ador lage de, sulat zamaiye dhahát de hálotor maze zamair cahida fura no goré de óile, yattín aró nikristo hotá zamair sámne, yattín aró niforoti tuáñre ar no lage, yían sobsaite boro niforot lage de somoi tuáñre. Etolla bou maiyafua cúndor cúndor fitfat, borot, orot beggún asé. Kintu ektu gaddari dahá, ektu fahór dahá, ohónkar dahá, tokobburi dahá. Zamai dhaikké no za, honó somoi rait guzarai diyé, rait haçai diyé, Húdar kosom gorí hoóir, zodi mufti sábor bou, muháddes sábor bou, alem, héndilla mastor, daktor, injiniyar, dami maincór bou óileyo, tui asóle dami maincór bou noó, tui uggwá naforman bou, naforman bou tui. Tui naforman bibi. Etolla ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, ó ma, onor gór ziyán asé, yíanore zodi one cántir gór banaibólla soón de óile, Zamaiye zendilla fañssán hók adai goille gór yíanoré cántir gór banai faribó hoói, one yó hoekkán hók zodi adai goron de óile onor góroré cántir gór banai faribó. Ek nombor gór, onor zamai zodi onoré zodi dawot diyé de óile nizor háhicát mithaibolla, onoré muhábbotor nozore zodi dawot diyé de óile, onor cámir dawot yían kobul gorí sára diyé de óile, Húdar kosom gorí hoór, gór yíanoré Allah taala cántir gór banai dibo, incáallah. Yían óilde jismani hók adai goríbolla. Dui nombor hók mane, muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, zamai zodi onoré zodi one córiyotor muafek zodi córiyotor honó hók adai goríbolla, córi ebadotor honó hók adai goríbolla zodi zamai zodi onoré dawot diyé de óile mane, muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onottún cámiye córiyotor bútore tákiyóre hókum goijjé de hókum yíanoré onottún mana foribó. Zamai nomás foitté hoódde óile hotá mana foribó náki no foribó de? Córiyotor hókum. Zamai zodi azanor thaim ói giyé, toratori uzu banaiyóre redi ói zagói, eén hoódde óile toratori óre hotá yían mana foribó náki no foribó de? Zamai zodi hoó, marketor mazé zodiyó folanar bou folanar zerfua zak zak zaileyó tui zai faittí no. Aññí guná ín matát loi no faijjúm. Ítara loi faredde, ítarar matá dhoóñr. Aññí loi faittám no. Eén hoódde óile, bouwóttun marketor zonottú basi táa foribó náki no foribó? Náki eén? Ítara zar, aññí ki zai no faridde? Eén hoóir zodi one nak kaindon de óile, onor gór yían ar cántir gór no tákibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cámiye zodi ejazot no dedde óile, one onor maa de babar mora muk foijjonto saito zai no fariba. Hono hono somoi talak uggúa diyé de emon feñsai diyé, súrai no fare fán gorí diyé ebbere. Tui zodi tor maa de babar loi hotá hoódde óile, tor maa de babar górot zoódde óile tui tin talak. Kúb kothín talak íba. Ehón maa de babar loi hotá no hoói ki faribó né? Maa de babaré no zai ki faribó né? Hámaha zaa foribó. Kintu zaile mottor ki fori zargói? Talak fori zargói. بہت مشکل، بچانا بہت کٹھن ہے، بہت مشکل ہے۔ Tohón hókkani alemor hañsé zaiba, onoré torika dahái dibo, keéngorí basibó de yían. Eçé hoilé sodor bodor gorí félaiben. Endilla zodi talak diyé de óile nizor bibiré, tor boro górot zoódde óile tui tin talak, eén no hoiya. Añár ejazot sára zoódde óile tui tin talak, eén hoilé uggúa basibar suzuk asé. Íta ejazot dile zait faretto. Kintu íba hoón sára, tor boro górot zoódde óile tin talak, tor maa babar loi bábir endilla hotá hoódde óile tin talak. Hótum bade hoódde añár ejazot sára. Eçé hótum bade hoilé ar eçé zuk óito no, eçé óito no. Mazkáne zibá fáka maijjó, zibá kissú sinta gorí bade hoiyó, íba ar no lagibó eçé. Tuáñr yían ham no óibo ar, uán ham óigiyoi. Eçé abar hoódde aññí toré foóila no zaibólla mana goijjí toó. Ehón toré ejazot dir, ehón ejazot dile ham óito no. Hotá hoité tuñí keén hoiyó? Tor maa babar loi hotá hoódde óile, tor maa babar górot zoódde óile tin talak. Yían eto boro muckilla hotá óigiyoi. Erfore de tuñí ejazot dile abar zai faitto no kiyá? Tuñí ejazot dile zai faribá hoódde hotá yían tuñí talak dibar somot no hoó tolla. Buzái no farim Allah. Ei mosálagan kintu beci, beci. Añár mobailor modde homot 20-25 zonor mosála ehóno asé. Ehóno asé. Cúdu erimma mosála, cúdu erimma mosála. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Ó maiyafua, zamair mon hóraf no fán, zamair monor mazé ocánti no aiyó fán. Onor zamair gór ziyán asé, yíanoré zodi one jonnotor thukura banaibólla soón de óile, endilla cántir thukura banaibólla soón de óile, dui nombor amol, zamai zodi onor córiyotor honó foroz bidan adai goríbolla hókum diyé de óile, Allar waste one hókum yíanoré hoctó goríyore hókum manor ekká mani loiba. Eén noó, maincór maiyafuain beggín zar sodori zabor maiyafua zar, añára kiyá zai faittam, eén noó. E guná iín aññí cámiye matát loi no faijjúm, toré aññí marketot loi zai faittam no. Zorurote hoór íba añctobar aní faijjúm toré daháibolla. Añára tó bazarot aiyí de, ekku mottot mobail duan guñça kemera gorí félai. Duan guñça kemera gorí górot loi zai. Hoó, tuáñttú honnán cúndor laiggé hoó. Ibá cúndor laiggé, eén hoilé ibá loi zai. Biccác no zon falla. Manúic zibá waz gorí íbattú ze amol ín no táke, Allaye íbar uñth iínoré kiyamotor maçor din agunor keñsi di di haçi félaibo. Etolla aññí amol gorí diyan onoráre talim di di, wallahi. Aññí duanot aile, ebábe duan kemera gorí, hoor cúndor lage de íba kúli ri, íba ekká kúlo sai, tuáñr bábire ekká dahaibolla, en hoi kúli cúndor gorí górot loi zai, íba ainno ya, en hoile tohón ani. Maze maze lari sai, duanot tuáñr no zaiba niki, engori manúic zadde. Bar bar ekkán hotá hoó. Hoóde aññí zodi marketot zaidde óile, añár mottán zodi marketot aigiyé de óile, folanar zerba folanar bou marketor moijjé hotá en no hoibo maincé. Hoóde aññí yíanor dhor marketot no zai. Tohón dilor bútottu dua aiyé, háire Allah, ó Allah, tuñí añáráre endilla nekkar maiyafuaindor zamaiké banaiyó Allah. Age hoitó de, zamai nekkar óile añáráre ekká jonnotot loi zana hone hoibo. Ehón añáráttu hoóni aiyé de, añárár bibiaindor hálot dekíle, Allah, añár bibir amol añár amolottún aró bála. Yíanor usíle zodi jonnot dodde óile, bibir wasete añáre ekká jonnotot diyó na, añáráttu ílla hoitó mone hoó dile buzó. Bola zuri loi zarir de kón, beraitó no za. Bola zuri, bola zuri. Hoói de Koksbazar sagor farat dami dami hótel asé, tuñí intu saáiba de bar kúla nela no foribó. Éçe dami hótel loi, tuñí ke samondossor saáiba de keén hoói de, éçe zai, Allah taala ze, mani, zebá feddá goir, fanir goir, iín Allar kudurot, doriya Allar kudurot, sagor Allar kudurot, bali Allar kudurot, gas fatala, iín beggún Allar kudurot. Iín sai sai kudum maincé iborot hásil goittó zan. Ekkán no zaiba né? Óde éilla iborot hásil gorón nan foros noó, ebbe kiyamot foijjonto no loi zaiyo añáre. Zaibolla zudu no goré de. Ar añárar une marketot no loi zedde yíanolla ze koziya, babbare babba, maramari, surasuri, ar duizon, tinzone sura loi no, faijja tiyattu ai sura goré, ki óiye de? Hóde ki hóde, giya, marketot loi zaire añár hór aññí basi loiyum hoi de yían, kobul no goré de yíanolla bóle maramari. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onor gór ganoré zamaiye zendilla fañssán amol diyóre jonnotor tukura banaiyé, onottúno hoekkán amol diyóre gór ziyán asé yíanoré jonnotor tukura bana foribó. Ek nombor amol, zamaiye zodi jismani hono jinis zodi tokaza goré de óile yíanoré fura gorón, yían onor zimmadari. Dui nombor, ze amol diyóre onor gór ziyán asé yíanoré jonnotor tukura banai faribá. Yían óilde zamaiye zodi hono foros amolor zodi dawot diyé de óile, nomazor dawot diyé onoré, ruzar dawot diyé onoré, endilla gorib miskin ókkolore hadiya tufa dibolla, sodka goribolla dawot diyé, ó nekkar maiyafua, onottún cámiye córiyotor bútore tákiyóre hókum diyé de, hókum yíanoré mani lon nan, amol gorón nan one maiyafuaré foros ói zagói. E duiyán amol zodi onor bútore faa giyé de óile dui nombor amol, Allah taala onor gór ziyán asé yíanoré jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Erfore tin nombor mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, zamaittún dui dhoilla cómfot táke, ho dhoilla cómfot? Ekkán óilde zamair cómfot tuáñr, ziyán corom zaga asé, yían óilde zamair ek dóronor cómfot, mere muhtaram dustó buzurgó. Dui nombor cómfot, zamaiye zodi onor hono tiañ foicá zoma diyé de óile, zaga zomin todaruki goríbolla, saibolla diyé de óile, e cómfot ín zamair cómfot, dui dhoilla cómfot unore zodi one hók ín zodi adai goijjó de óile, zamai sára e onor nabir nisor zaga yían pitibir hono manúicolla estemal no goró. Ekmattoro onor cámi sára, zamai sára hono kiyólla ere one háraf hazor maze camil no. Ó ma, Allah pak Robbul Alamin e zamair ek nombor hók yían adai goijjó de etolla onor góror modde Allah taala cánti nazil gorí dibo, alhamdulillah. Erfore zamair mal doulot zun asé, duan besé de óile duano mal doulot, bazar táke de óile bazaro zamair fokkottún yían mal doulot, biça ziyán asé yíano zamair mal doulot, zamair horonso táke de óile, hótiyan táke de óile, zaga zomin táke de óile, íno mal doulot, zamai bebsa gorí foicá aniyóre onore zoma diyé, íno zamair mal doulot, ínore zodi one hók zodi adai goijjón de óile, Allah taala onor gór ziyán asé yíanore jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Hoón giyé ze? Ek nombor, ek nombor ki ze? Jismani hono tokaza gorédde óile yían ki gorón? Fura gorón. Dui nombor, Allar diya foroz amolor hókum dedde óile ki gorón? Fura gorón. Tin nombor, zamair ze cómfot onor córilor bútore asé, cómfot yíanor ki gorón? Faháradari gorón, oinno mikká estemal no gorón. Sair nombor, zamair ze mal doulot asé, onor córilor baire, dóron ki asé, córno, sañdi, zamai rakí diyé tiañ foicá zuún asé, ziín onor córilor jus noó, iín zodi one hók zodi adai goijjó de óile, sairgán, Allah taala onor górore cántir tukura banai dibo, alhamdulillah. Fañsgán, fañs nomboror mazé mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, zamai zendilla soboror madda diyóre gór yíanore jonnotor tukura banai, ó fordanocin maa bonain ól, one zodi soboror maiddom diyóre gór ziyán asé yíanore soboror maiddom diyóre zodi one thánda rakí faijjó de óile, Allah taala e soboror wasitaye onor gór ziyán asé yíanore jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, waz beci goron hono moksod noó, uddecco noó. Ó morotfuain ól, azibon bohú mosola fúnilam, bohú fozilotor hotá fúnilam. Azi óite loire morotfuainde fañsgán, maiyafuar fokkóttun fañsgán, morotfuar bour fokkóttun, morotfuar fokkóttun milaiyóre fañsgán, maiyafuar fokkóttun milaiyóre fañsgán. E fañsgán fañsgán zodi aññí edde zodi hók adai goijjí de óile, kitab ola formar, gór yíanore Allah taala ek dóronor jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añárar góror jahannamor tukura banonnan añára no sai. Añárar gór yían jahannamor indon bononnan, oinor hola bononnan añára no sai. Onor górgán zodi one cánti rakí faijjó de óile, onor ofisot zaileyó cánti, onor bazarot zaileyó cánti, onor iskulot zaileyó cánti, onor modrasa mosjidot zaileyó cánti. Ar na hoi hótib óileyó ocánti, imam óileyó ocánti, hedmastor óileyó ocánti, daktor injiniyar óileyó ocánti, zimmadar óileyó ocánti, mufti muhaddes sáb óileyó ocánti, manúic íbar cánti ar kofalot nai. Ekmatro górgán jahannamor tukura banonor harone. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, añára fañsgán fañsgán amol iín gorí, añárar górore jonnotor tukura banai faijjum né incállah? Faijjum né incállah? E udur hotá age hoiyí de inor dhikká miyaiya zuwaiya mikká giyé, notun wazor dhikká no lager. Eilla mikká mikká lager falla de. Asole bortoman somazor modde añárar góre góre e biyaram ín beci sole. Beci biyaram ín. Zamaiye bour cahida fura no gore, ratiya bisana alada gori táke, guccá ói táke. Yián to hottór guná, hottór naformainna guná. Yián zodi hókkani maiyafua ódde óile, maiyafua íbar beggún thík thák táke de óile, ettór bura ham yián honodin gori no fare. Etolla na dhum dhum de ebbe dóri. Ar maiyafua zamair hotá fúni de nomaz san thík rakile, foros ebadot thík rake de óile, gór yíanor mazé honodin ocánti aibar hotá asé? Nomazor wasitaye Allar Kuranor fotowa, Allaye Kuranor modde hoiye nomazor usilai Allah manúic íbare dhoóñr dhoóñr bifod afod musibotottú hefazot formaibo, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, morotfuaye zodi maiyafuare zulum gora bad de de óile, morotfuar górwalittú zodi zulum gora bad fori za de óile, morotfuar fokkóttu zulum bad, maiyafuar fokkóttu naformani bad, e dudoilla bad zodi ódde óile, Allah taala gór yíanottú ocánti bad gorí dibo, alhamdulillah. Añára foijjí endilla bosa biccór mazé foila nombor hók ziyán aññí boyan goijjí hádis sóho, hók yían adai gorí faijjum né incállah azi óite loire? Onora rosom uggúa bad de félaiban. Hána fina, somfot dóra bora, ín to añárar bútore riya, ziín cehera dahá zar, añár dada, dadi, ki hoó de nana, nani, akku, ziín asé, ó de zoutuk dóre de ín añárar dike maincé zai na, zoutukor hotá hoó diya. Ascurjo lage de, ekkán afsus lage de. Uggúa dari asé mukór mazé, dari asé otóba nái, nomaz foré otóba no foré, juma beggín adai goré no goré, thík moto foré no foré. Onor dhíkka uggúa manúic zoutuk háram de yían buzónor foreyó, ó bazi, one ítara góre zaiyóre keéngorí zoutukor hol íba do? Onottú ekká gorí to dhor no lage Allaré? Ze zoutukor bútore Allaye dhabol guná lekíbo, hé nauzubillahi min zalik. Hobol guná? Dhabol, dhabol guná, dhabol guná. Ek to hárami, dui nombor zulumi guná. E zoutuk ki añci añci diyé buli táijjo niki? Kúci diyé buli táijjo? Mukósto hodún galali goijjó hoitó faro, mukósto hodún bonnai goijjó hoitó faro, mukósto Allaré hodún nalic diyé hoitó faro, hodún Allar hañsé sokór bani félaiye hoitó faro no né? Ín beggún dhabol zulumor guná zoutuk, zarár maiddóme zoutuk aiyé. Zoutuk loiyóre hát dibe ze kuná, zoutuk bebosta gorí dedde, hol diyóre, feñs diyóre, córnor bútam, kúnda, nohá, dhoilla bodhoilla hoói, báilli di feñs di thiañ lodde, íba ki guná? Etollá Allah pak Robbul Alamin sára fitibir musolmanor maiyafua morotfua sóho gór ziyán asé yían cánti óile zehetu beggún cánti, yían buzíyoré Allah añáráre morotfuar fokkóttu fañssán amol, maiyafuar fokkóttu fañssán amol, iín beggún amol gorí gór ziyán asé yíanoré jonnotor tukura banaibólla Allah añára beggúnoré toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. 2 gónta waz ói giyé. Murubbiyane keram ókkol asé, saradin mehénnot goré, hoctho goré. Ar kissú nekkar dindar porhézgar maiya